prop claim, premierman, se enn lorganizasion ki pe milit an faver de la legalizasion di kanabis. Se enn lorganizasion ki regroup bann fimer e bann non-fimer. Sirtou kan nou get Lasanble ki nou ena zordi, enn bonn mazorite pa bann fimer. Me selman, nou konsian ki ena enn problem dan lasosiete, sirtou kan nou get bann kote bann dimoun ki ena bann bezwin medikal, ki pa pe gagn bann, kouma dir, bann swin ki bizin, e nou dan Claim, nou ena sa kote informatif la, e nou fer bann resers ki existe atraver lemond, e seki pe pase otour de nou pei, e sirtou, nou retravay, anfin, nou retravay, nou get listwar de Lil Moris. Nou pran listwar de Lil Moris kom enn referans e enn baz pou al ver enn legalizasion kontrole di kanabis. Kan nou get listwar de Lil Moris, nou pran depi bann lane 1500, nou vini, apre ki finn ena bann, dizon, komers ki ti existe alepok larive Larab, ki finn pas dan Moris, sirtou kot Losean Indien ti vinn inpe sa zonn trafik ki pas plis pou zwenn bann sosiete, nou kapav dir. E apre sa, nou finn gagn larive de bann Portige, Olande, e sirtou zordi nou kone Portige, Portigal e Oland ki lavanse inn fer lor kanabis. E kan nou get sosiete Portigal e Oland, dimoun pe viv alez. So kote sosial, enn fam pe manze 2 er, 3 er dimatin, li alez. Epi par laswit, nou finn gagn Angle, arive Franse, nou gagn bann travayer angaze ki finn koumans rantre. E bann travayer angaze ki finn koumans rantre, nou kapav dir bien, depi avan 1800 mem. Donk, kan zot vini antan ki travayer angaze, zot pa vinn tini, kouma nou dir, bann esklav vinn rantre. E kan zot vini, zot amenn zot manze, zot amenn zot bann linstriman de mizik, zot amenn zot bann linstriman ki zot fim kanabis. E sirtou, Abraham Sigal, li enn lexanp, parski li retrouv dan patrimwann, e anmemtan, ena bann foto. Get la, par kont, o tablo ki trouve enn foto Abraham Sigal, kot larive bann angaze finn vini, ou pou trouve kan zot fer bann foto de fami, zot met tou zot bann linstriman devan zot, zot armoniom, zot linz, zot bann manze ki zot manze, zot bann bred, zot bann asezonnman ki zot servi, ki pa ti ena Moris, e anmemtan zot amenn zot kanabis, zot gagn de kanabis, pou zot kapav a zot bezwin. E se ti enn kiltir. E kan nou get dan Vedas, kan nou get dan boukou bann filozofi, finn ena kelkepar, e ena sa reprezantasion di kanabis. Kan nou get bann Ansien Testaman, kan nou get Labib Ebre, kan nou get Lazenez, tousala li mansione. Me malerezman, kot le devlopman finn amenn nou dan enn lide, rant dan enn lozik di sistem kapitalis, kot finn legaliz lalkol, kot finn legaliz ladrog, avek so bann, nou kapav dir, taba roule, pip, tou so bann zafer la, pou fer li rant dan enn fason inpe plis aristokrat. Finn ena farmasi ki vinn kree, li, de so kote, li vinn amenn bann medikaman. Bon, listwar de Moris, kifer nou pe rant dan listwar de Moris, sa se ki tre inportan. An 1880, zanvie 1880, finn ena enn ordonans ki finn done dan Moris. Sa ordonans la, kot li ti pe dir, ena enn interdiksion de vann plis ki 20 gram kanabis dan enn lespas de 24 er avek enn mem dimoun. Donk, imazine ou, an 1880, ti deza ena enn lalwa rezi ki fer oner a lasosiete, sosial, lademokrasi, e tousa. E ti ena mem enn, sa permi ki ti ena la, ti pe pey 150 roupi par an. Enn dimoun li gagn permi, donk ou ti kapav revann sa. E ti ena bann lalwa ki atase. Si bann dimoun la fer bann ofans, par exanp, li vann plis ki 20 gram dan 24 er, ena bann lamann ki rantre. Ti ena bann ler ouvertir, 5 er dimatin, mo panse ziska 21 er, sorry. Se 5 er dimatin a 21 er. Donk, tou bann dimoun ki pe vann sa apre, ti ena bann lamann. Ti ena mem ki pran zot permi, e ti ena enn anprizonnman lor la, ki vinn ziska 6 mwa maximum. E donk, nou pe dir, sa inn kontigne depi 1880, finn vini mem, sirtou period kot 1935, apre Al Capone, setadir ti ena bann trafik sigaret, lalkol, kot bann la inn rant dan legalizasion di sigaret e lalkol, e anmemtan finn bann kanabis, pou bann rezon ki nou kone par rapor a seki finn pase dan Lamerik. E donk, kouma nou kone, sa zistwar la inn pase koumsa, inn kontigne vini ziska nou gagn lindepandans. E sirtou, kouma mo fer resortir, li vinn enn drwa aki a bann travayer angaze ki rant Moris, e anmemtan pa'nn kapav anpes zot avek enn kiltir ki zot finn vini de milener, e la, zot kontigne, zot vini. E Lil Moris, kouma nou kone, 1810, ti ena apepre 8000 Indien Moris, ki sort Lenn, kan mo pe dir Indien, mo pe koz Lenn dan tout so integralite. E donk, sa kiltir la finn kontigne. Ler li kontigne, vinn ziska nou lindepandans. Nou gagn lindepandans an 68. Sa finn pas, kouma dir, enn form, pa'nn kas latet, parski li res enn drwa kiltirel. Apre, an 69, finn ena enn depite finn koz lor la dan peryod ki ti ena travayis e bann lezot, sirtou Sir Seewoosagur Ramgoolam. Kot la, finn introdwir enn firing squad. Enn firing squad, se ti ena 10 gard, setadir 10 polisie, ki siyonn Lil Moris antie. E la, kan nou gete sa peryod la, se te pa pou le kanabis osi, se te pou lopiom. Ti ena enn marse lopiom, ti ena bann fimri ki ti pe ouver inpe partou, partou. E se te inpe sa, se te zot duty. Par laswit, sa finn kontigne, vinn ziska lapre 82. Lapre 82, setadir an 83, kot finn gagn bann Amsterdam Boy, finn gagn bann depite, e nou bizin dir klerman, bann dimoun avek bann paspor VIP, ki finn gagn zot an Amsterdam, par bann kilo de brown sugar. E brown sugar finn distribie dan Lil Moris dan sa bann peryod la, gratwitman, e fer enn, kouma nou dir la, enn peniri artifisiel lor kanabis. Savedir li otomatik, kot ti ena bann plas ki ti pe vann kanabis atraver Moris, e sa bann plas la pe dir zot koumsa, blok sa, amenn sa, gratwitman to pe donn bann dimoun e to pe gagn enn lamone lor la. Donk, sa lozik la finn rantre, se pou sa ki boukou dimoun servi sa lexanp, pran kanabis, apre vinn lor ladrog dir. Zot bliye dir ki koumans par sigaret. E sa, seki tre inportan, e se bann zafer ki nou anvi fer resortir pou dimoun kapav konpran. E par laswit, apre sa problem Amsterdam Boy la, avek enn kestion politik kot lopozision pe martele sa lepok la, ah, ladrog pe anvayir lepei, pe fer sa, pe fer lot. Donk, a enn repons politik, finn met enn komision danket. E lakomision danket, kan finn mete, li pran tou ladrog, li finn met dan mem panie. Nou pa vinn dir ki finn fer li delibereman, ouswa pa'nn ena reflesi, me seki malerezman, li met tou dan mem panie, nou trouv zordi zour ki sitiasion nou pe viv. Tou model ladrog, tou kalite ladrog ki pli dir, finn rant pli fasil. Donk, seki mo pe rod fer konpran, sa trwa deseni, ou mem kat deseni, nou kapav dir, omwin 35 an depi nou ariv sa. E sa 35 dernie lane la, nou finn vinn enn pei kot nou vinn enn platform tournan lor trafik de drog dan lemond. E nou poz nou lakestion, eski sa sistem represion ki finn mete la, li marse? Eski nou pa sipoze bizin fer enn, kouma nou dir, enn releve, enn mezir pandan sa 35 dernie lane la ki finn arive, e sirtou kan nou get lapolis, lafors polisier, finn miltipliye par milie de fwa lakantite de polisie ki nou ena otour, e ki malerezman pou zot si, li vinn enn travay difisil, zot pe bizin gard deryer plizier yev alafwa. E seki li vinn ase difisil. Nou pa la pou blam lapolis, me nou dir lapolis kanmem, li ena bann travay a fer, nou pa kapav gard deryer bann inosan, bann dimoun ki pa finn fer, koumsi dir, enn krim, parski kan nou pourswiv enn dimoun, nou bizin enn viktim. Ou pa kapav ou prop viktim oumem. E sirtou, ou pe konsantre plis lor la, e pe les tou kalite sintetik ki pe deor. Zordi zour, nou pe trouv sintetik pe amenn bann problem kot bann zenn fi. La, dernierman, mo tann Rita ti pe koz sa ankor, e seki li vre. E kan nou pe dir sa, mo pa krwar.